ФБР агенташа левечу хенахь ша шен вашас сиса кепаш хӀиттош, бомбанаш ян гӀирс вовшахтухура аьлла хилла Бостонехь марафонехь эккхийтар дина аьлла лаьцна латточу Царнаев ЖовхӀара. Дуьххьара зорбане даьхначу кхелан процессан документаш тӀехь Ӏораяьккхина и информаци. Бомбанаш дукхахьолахь Тамерланан петар чохь а, юкъ-кара шен машен чохь а йора аьлла ЖовхӀара. Набахтехь тутмакхашна еттарна, чохь валло Нохчийчуьра вахархо валарна бехке винчу колонин виъ белхахочунна ладегӀарш хилла Челябинскерчу Металлургин кӀоштан кхелехь. 6 шарна тӀера 12 шаре, 13 шаре кхаччалц царна набахтехь даккха хенаш тохар тӀедожийна бехке бечийн агӀоно. Соьлжа-ГӀаларчу берийн беша хьехархочо йиттинчу 6 шо долчу кӀентан могушалла цхьатеррачу тӀегӀанехь ю аьлла хаам бина. Берийн беша белхахо балхара дӀа а яьккхина, цунна дуьхьал айдина бехкзуламан гӀуллакх талла долийна. Иштта гучудаьлла хьехархочун говзалла а йоцуш, оцу зудчо берийн бешахь болх беш хилар. КарадогӀучу шарахь токхамаш лаьттачу меттигашкара нах дӀакхалхош федералан программа юхайоло дагахь бу Нохчийчоьнан Ӏедалхой. Оцу гӀуллакхна лерина 300 миллион сом луш ду Нохчийчоьнна. ХӀинццалц программе юкъа баханчу наха шайга кхачочу ахчанах хӀусамаш ца еш, кхечу хьашташна дойуш хилла, ткъа тӀейогӀучу заманчохь ахча кара а ца луш, царна хӀусамаш хьала а йина дӀасайоькъур ю аьлла нохчийн Ӏедалхоша. Магасехь митингаш дӀахьочу юкъанна мобил интернет дӀалакхорна меттигерчу бахархоша арз дина Роскомнадзоре. Цара дӀахьедарца, карарчу беттан 3-чу дийнахь дуьйна 17-чу дийне кхаччалц мобил зӀенан операторша цхьа низаме бух боцуш интернетах дӀахадийна хилла уьш, ткъа протесташ совцийначу дийнахь схьаеллера интернет. Иштта бу Маршо радион буц хаамаш. ХӀорш, кхиберш бовза таро ю шун тхан сайтехь.